Ling'olo la tite leling'ozu iki Paulusi kahanyo awani litumeliso kina Paulusi mutanga wa mulimu ni mwapostola wa Yesu Kristo yabewezu waketilwe kimulimu kubaisa mwatumelo ni mwakuziba niti ili bulumeni kuli babe ni sepo ya upilo obusafeli wabasepisizwe kimulimu yasakoni kupuma pili lifasi lisikaezwa kale mwali nakoze lukela upatuluzi linzwela hae kako nibea pavubule liwalona katayelo ya mulimu mpilisi walona ning'olela wena tite mwana kaluli mwatumelo yolokopanezi ufiwesi shemo ni mang'eke ni kozo kimulimu ndati nikimule na Yesu Kristo mpilisi walona zakuvea abahulu bakileke ni baruti libakaleni kusiyezi mwa Kreta nelikuli ufeleleze litaba zenesika lukiswa miubeo abahulu mwa minzi kaofela mwene nilwaye ezikuli hakuna ni muna yasanyaza hali yanyezi musali ali munu yana ni bana babalumela babasanyaza kamfilifili kambaka bungulumbe kakuli uswanezi kuli muluti abe mutu yasanyaza hali kakuli kisikombwa sandu ya mulimu asike aba mutu ya itata kamba ya halifa kapili kamba ya twaizi kunwa zekola kamba ya natafela ni hae bayala takufuma kakufuma kono ibe mutu ya muhelanga bayi yala tabatu babande ya talifile ya yakaniti alitaba ya kenile ya pila kabwiswalo ya kumalela tuto ya niti yona eli ulutu akuli akone kukutaza katuto epilisa akolise bahanyezi za makereta ni bumaso wawona kakuli kuna ni babang'ata sihuru kuwa mpato babali mwamangurunde babulela zesi natuso bapuma batu basonizi kutibiwa milomo kibatu abashandaula mantutuna kakuluta zesa swaleneli kuli bafumane kwatengi ufumu obusikaluka wabo bona yomumwi yene eri mprofita wize makereta kibalishano kamita kilibatana zena nilunya kilimbaze buzwa upakibwo kwaniti kabaka leo banyaze katata ibabe nitumelo epilisa basike bakutokomela matangu asi Juda nilitayelo za batu abakiruhile niti nintoka mukanali kenile babakenile kono hakuna sesi kenile baba masira baba salumeni kono mihupuro yabona ni maikutu abona asirafalile kamulomo bali baziba mulimu kono kamisebezi yabona bamulatula kakuli bamikwa emasira yawa sauti misebezi yabo yeminde kafela yabapalelwa kahanyo yatu iswanelo za abahulile ni za michaha ni za batanga haili wena ubulele seze swanelo tuto epilisa ulela bana bahulu kulibabe batu baba iswala baba ikuteka bana nikutwisiso bana niminiti mwatumelo ni mwali lato ni mwakutia kutio basali babahulile nibona babe nimukwa olukela baba kenile basike inela kuno kuchwala bokung'ata balaye zende kuli batali serikalibe babalaye kuli balate bana babona balate ni bana babona babe nikutwisiso baipa balele baitulele mwama hae abona inze basebeza babe ni Musa baipe kwatasa bana babona kulinzira mulimu lisikela nyefuwa ukutaze ni michaha chwalo kuli bapile kakutwisiso unzoba ezeza mwalita bakaufela mutala wamusebezi yeminde tuto yeuluta ibe ekenile ekutekiwa manzwa hao ibe apilisa asina esinyaza hala kuli alulwanisa asabe atokwe umaswe bo akaluhulela kabona bulela batanga kuli baipe kwatasamale nabona mwalinto kaufela babe batabise basike bakanana basike bauzwa kono basepale kapita kupeleleza libakutekise kaini kai tuto ya mulimu mpilisi waluna tasishemo sa mulimu kakuli shemo sa mulimu sesipilisa batukamukana sibona halili sinze siluluta kutuhela mukwa
okusasaba mulimu niwakushukirwa zalifasi nikuli lupile mwana koza chwaleka kutwiso nikakuluka nikabulumeli unze lutalimeli sepo ena ni mbuyo oti nikubona hala kwa kanya ya mulimu yomuhulu ni amupilisi waluna Yesu Kristo yaitobohile mwasibaka saluna kuli aluli ulule kwa umaswe waluna kaufera mialukenise kweza kaluna sichaba seli sahayi luli sesi tukufalelwa misebezi yemingi itabazeo iwezona zeuluta miuka kutaza nikusiulula batu kama atakafera kusike kwaba mutu ya kushwaula kawahanyo ya 3 iswanilo za balumeli upulisa balumeli kuli baipe kwatasa babusa ni kwatasa malena baikamulao iwe balukela kweza misebezi kafera yemindi basike banyefula mutu basabelindwa babe ni mangiki ibe abana ni Musa hulu kwa batu kampuhela kakuli niluna sapili neluna ni bukuba luhana kuutwa luli batu bapumilwe batanga balita kazo ni baminyaka ya mfutafuta nelupila kalunya nimuna inze lwito isa ni kunyitoyana konona kwe kubona hezi shemo samulimu mpilisi waluna nilato la haye kwa batu ulupilisi zemi asikami sebezi yelukile yelo ezize kono ikasi shemo sahaye kako olobezo ya kupepo ala ubeli nikakushenuna kwa moya wake nile alusululezi kaufumu nka Yesu Kristo mpilisi waluna kuli aluse lube iwe babalukile kasi shemo sahaye lube bakayola sanda kuyena kasepo ye abupilo obusafeli nenzwile litile minile nilatakuli utise litabazeo kaho ahulu kuli balumezi kumulimu batokomele kutundamena omusebezi yeminde zeo kilinto zende lelukezi batu kono sabeli puzo fali mwalitaba zabukuba nzamasika ni haku kakananwa ni kuzekwa fali mwamulao kakuli kikweza fera zize satusesimu usutuse muti wa mututo yechikeruhile hause omusulu siuluzi la pili ni laubeli uzozi bakuli yachwalo usinyehile miweza sivi misaika tuziliena itemuso zengu nako yeye nikakulumela atema kamba chikiko upakise kuta huna kwa niko polisi kako ini upoziku yotola mwate maliha muluti wa mulao tenasi ni Apolosi ubafundule hande wamusipili awona kuli basike bato kwa sesimu ni batu baluna baituteku esebeza misebezi yemindi bakone kutusa kutokiwa ahulu kuli basike basyala basabe emiselo beni inzi nibona kaofela bakulumesa lumelisa balulata mwatumelo shemo sibe nimina kamukana amen.